Esta es una lavadora Whirlpool que en el ciclo de centrifugado no está moviendo la canasta y sí tiene un fuerte ruido. Vamos a retirar el agitador de la lavadora. Como ya retiramos el agitador y el ruido sigue, vamos a retirar el motor y la transmisión para saber a qué se debe este ruido. Soltamos los 3 tornillos de la transmisión con una copa número 13. El embrague de la lavadora se ha desarmado. Aquí tenemos el embrague de la lavadora. Este es el actuador del embrague. De esta forma él funciona cuando la campana lo mueve y esto permite que se libere la canasta en el centrifugado. El embrague se desarmó porque este clip de seguridad que estoy quitando acá, o chaveta, se desarmó, se salió de su puesto. Esto permitió de que el actuador de plástico, que es este, se saliera del puesto y esto generaba este ruido en el centrifugado. El clip de seguridad se salió de su puesto porque esta ranura que estamos viendo acá se desgastó. Esto se soluciona cambiando este buje. Después de reemplazar el buje, vamos nuevamente a armar el embrague de la lavadora. Nos aseguramos de poner el clip de seguridad en su puesto. Y con esto hemos solucionado el problema del desarme del embrague en la lavadora Whirlpool. Si te ha gustado este video, no olvides suscribirte.